Dobry dzień, ja jem Hubert Sylwester, jem z Wierzchlewa Banowiścia i studiuję kaszebską etnofilologię na Gdyńskim Uniwersytecie. Moin, ja jem Paweł Wejcech, jem z Betowa i studiuję historię na Gdyńskim Uniwersytecie. Co dalej? No wiadomo, nie? A, gdome. No, dlaczego jesteśmy się zdecydowali na iczeręci studiów, no to w moim przetrywku to wezdrało tak, że jem się zdecydował na etnofilologię z myślą o przyszłym zajaniem w kasiebstwie, a dlaczego na Gdyński Uniwersytet, no dlatego, że to je durno być błędniu, jako będę je taci iczeręk studiów. Dlatego, że ktoś je zainteresowany tym, no to nagwes będę ja, żeby rozważyć kasiebską etnofilologię jako taci dobry przerechtowani do przyszłego zajania w kasiebstwie, że jak was to interesuje, ale też myślę, że to jest taci dobry przerechtowani do studiów w Łeglim. A ja w ogóle poszedł na historię, bo łed dziecka im się interesował historią. I to był taki mój nawet pierwszy cierenk, na który no od razu złożył dokumenty. Ty się złożył na kaszebską etnofilologię. Ale to był taki cierenk, że jakby Josu nie dostał na historię te puda na historię, na etno, nie? A te przyudy też tak historią się zajmą w szkole, czy jaci to był w střední szkole? No ja był w ogóle wykształcącym liceum w Betowie na humanistycznym profilu. Tej rozszerzył historię, zdobył matura z tego przedmiotu. No i mówię, no ład dziecka to mnie interesowało, nie? No to w moim przetrywku cieręk był często inszy, bo ja chodził do technikum miana Stefana Bieszka w Chłenicach na cieręku techniki informatyk. Ale No to jest co innego. jo, ale w pewnym cweku to też wtedy się zaczęło tacie moje zainteresowanie kasiebizną. No ale kiedy jem był tak w dredzie i klasa technikum, to jem się zaczął tak interesować, z kogo był ten Stefan Bieszk, patron szkoły. Robiłem to, czego nikt normalnie nie robi, taki jem czytał te gazetki szkolne, jem się doznał, kogo mówię nie. Wtedy jem się tak zaczął zajmować, co tam. Ja czyś tam przyudę, jakieś tam myślenie o kasiebach, o kasiebskim języku, to było takie, że nie wiem, że rower to je koło i nie wiem. I Koło, tak po prawdzie. no jo, ale kto to rozumiał czytać te słowości, jakieś tam przewiozli z bany. Jestem znalazły w banie słowości polsko-kasiebści i Kaszubi mówią, że rower to jest koło. I tak to wezdrało, nie? I wiśmy, że jest taci gotci, bałaczety typu Kaszeb nie człowiek, slic nie ryba. No, to wiele razy A czułem. ja się jedno zastanawiał, co oni mają do tego sledza. No naprawdę, sled to równakie ryba, nie? Jo, bo wiesz, śledzie się jedno jakoś zdehumanizuje, ale co oni mają do tego slidza, nie? No tak sled, nie? Jo. Już się zapytał tatka, o co chodzi z tym sledza konkretno, to mnie rzekł, że sledze nie mają łezcy. Ale w ogóle tak ledze jakoś uważają, że sledze to te gorsi sort rybów, nie? Tak jak na przykład gadają, że Gdyniu, że śmierdzi sledza, nie? No to, a czemu sledza? No ci myślę, że to po prostu taci teśtuny rt rebów. Ja nie wiem, ja pamiętam, chyba najczęstszy rebo jako через jut, tak doma, no to był sledz prawie. No No, tak. nie? A jeżeli zełe, to jak ja się zainteresował kasiepściem, to było jakoś tak sum do końca nie wiem, bo to było jakoś, nie wiem, w 5. klasie, to składy tygły, nie? Jem tak, bo jem się interesował historią, jak jem
tam czytał na Wikipedii tam teraz nie wiem jakim tam naluz, że były jaci książęta kaszepści, nie? Ja tak myślę, że jak książęta kaszepści, nie? No, dla mnie prodzi to kaszebę to godele jakąś śmieszną gwaru, to byli jaci no, we wse, na wse mieszkale i teli, nie? Że jak kaszeby mogły mieć książętów, nie? I później tam kusko więcej czytał. No trochę też później ceny wieły, majkowściem, derdowściem i tak dalej. I takim co zainteresował, nie? A ty miał kasiepści w społecznej szkole? Nie, to znaczy Łegunowy był w społecznej szkole prowadzony, ale jem nie chodził, nie? Dopiero jem so zapisał w liceum. Aha. Jo. No i tyś nie miał ani w społecznej szkole, ani tyś w technikum, ale w technikum im tak zaczął sa uciec kasiepściły, a bardziej to wezdrało tak, że jem no przeczytał słowyż Ramuta, tak przeczytał pewna, jakiś tam taci łeglowy informacje o tym języku to już wiele dosyć pomogło, żeby tak widzieć, żeby jeszcze tak pewna płelasiec jak sagodo, ale tak wiedzieć jak z płelskich słów zrobić kasiepści, nie? Że tam wiesz, tą labializację dobiesz, coś tam zmienisz i to jest wiele. A i też jem przeczytał Remłysa, sobie był na czytanie Remłysa i wtedy już tak zaczęło to leno iść w górę. Ale rzeknę sobie, że jak jem kończył technikum, to jem nie myślał zarał o tym, żeby iść na etnofilologię. W ogóle mnie nie myślał o tym, żeby iść na studia. O, I no, Na ile? pierwszy rok tak to co ty chcą robić? jeszcze mnie wiedzą. A, Prawie nie wiedzą. To pierwszy rok jem robił na budację. Jem Aha. robił na budację u brata, ale potem no, łeb ten rok prawie, jem sobie tak pomyślał, no, może równak spróbować z tą etnofilologią i tak myślę, że no dobrze im zrobił. I ja nie składał papierów na nic inszego, ale na etnofilologię. Tak to nie wiem, czy to było taki rozsądny, no bo jedno była taką maziebność, że sa nie dostuna. Ale ja równakiem sa dostał. No i nie wiedzą, jak to wszystko wezwać tak dokładno. Postoję No sa ja. do wsiadkę na jedną kartę. A jeżeli bym sa nie dostał, to nie wiem, to albo bym dalej robił na tej budację, albo bym też, może nie wiem, pójść jaką robotę na banie. Na banie. Jo, na banie. No. Co ja chcę też rzeknąć, jeżeli idzie o moja nauka kasiepściłe, to tak wezdrał bardziej, że trochę jem so też uczył z internetu, no głównie z internetu, też jem miał teli dobry głos, że w mojej rodze z niej trochę co oglądał po kasiepsku, tam mój ojciec ze swoim rodzeństwa, z mojej świętej pamiątce Starku, to godają leno po kasiepsku, to znaczy ze Starku to godele, nie? Czekaj. Czy to sobie nie wyłączyło? Leno ekran zgasł, nie? Jo, to jest gwes. Ale raczej sobie nie wiem. Znajesz go dobrze? Czemu sobie Uuu, nie zapoli? Ja bleruna. no nie gadaj. Ja tak słychał, jak godają tam w mojej rodze z niego, tam po kaszepsku godają i nawet pamiętam co takiego, że na początku jem bardziej potrafił czytać nie jakby tym literać tym kaszepścim, ale no tym kaszepścim, co tam godają koło mnie, nie? I tak na przykład ja myślę, że a z Blewiunsku to są czytał jak no no bo koło mnie co niego bandze, albo Franc, ale no bodze, albo froc. Takie myślę, że to a z Blewiunsku to są czytał jak prosto, nie? I i dopiero później jem so dowiedzą tam, że jaci są w tym standardzie regle, jak to są czyty ale kiedy to genau było, to nie wiem, tak myślę, że koło piątej klasy jakoś, nie? No w moich stronach sa po kasiepsku nie godo, no bo to są te łekweli chłeni, co w człekłewa, to wiesz, łewy moje. I ani też w rodze z nie było za baro kasiepścigła, ani nic, tak tej Jusa od zaczątku uczył tego literackiego.
i tam nie wiem, taci pierwsi, taci sfiundni, słychani kasie pścigłe, żeby wiedzieć jak to sa prawie wymówią, no to nie wiem, to może ja czy z frantówków jem szukał na YouTubie, czy tyś farwę kasie jem webzirą. A to ja też webzeruję. Jo, to mnie tyś bardzo pomogło. No i do jakiejś rówizny im doszedł. Nigle im poszedł na tą etnofilologię, tak tej co sym wiedzą, jak sa wymówił to, ale no to jest taki łedzera uczony, nie? To nawet nie miałem żadnego spłedligłe, że ktoś tam w umie jakoś zgodu, nie? No to znaczy nawet ja miał teli dobry głos, że no w moim domie co nie godało po kasiepsku, ale co używało różnych kaszebizmów, nie? Tam takich spłelaszałych, nie? No nie wiem, bukse, no to znaczy buksy tak naprawdę, mego dole buksy, bulwy, jo, stryfle i tak dalej, nie? Także jo tam znów wiele słowów kasiepskich, nie? A to ja już zapłę temu zaczął doznawać, jakim takiego bardziej wmiknął w tą kasiebizna. Potem to zaczął doznawać i tak dozerać, że w gutce tych moich strun, tych mojej rodniwce, no to ty się peżna używanych tych kasiebiznów i ty śmesla, że tak po pierwsze pierwsi zdani po kasiepsku, ja ci je uczył, to było zrobi mnie ta kawa. Zrobi mnie ta kawa. Dosłownie tak to było godowe. Prosto da ci powiedzenie. Prosto da ci powiedzenie. Będą funkcjonowało w moich stronach. Aha. I nic się na taci urt, nie? Ale dosłowno zrobi mnie ta kawa. Ale zrobi to bardziej nie z Nordę. No prawie, to mnie tak dziwiło. W twoich stronach to bardziej zrób powinno być, nie? Jo. No tylko w moich to jest mnie zrób. tak dziwiło, jak ja mi zaczął tak doznawać co z tym chłedzy, bo dla mnie to no taciło, wiesz, takie śmieszne powiedzenie. Zrobi mnie ta kawa. Zrobi mnie ta kawa. Ale potem im co zaczął doznawać, że to jest często po kasiepsku. Jo. I jeszcze ta kawa, nie? Jo, ta kawa, ta kawa. To niektórzy tak dodywają, nie? Ale ta kawa to tak też go dają we wielu gwarach, powiedzmy, mieć tak to z Mekcji. Jo, prawda. Wiem, że na Śląsku na pewno tak go dają, ale też nie wiem, czy... Ale węglowe w moich stronach to są gody taką polasiezną, pura purificata. Okej. Taka ciastą, bardzo ciastą polasiezną. Ale jak sobie coś zdarzy, no to taci, no jak to zdani, to taci typiczno kaszepści. Zrobi mnie ta kawa. I on nie wiem skąd to zrobi sa wzało. Czy to, nie wiem, czeres jaci z kaszeba z Nordę przejechał i ładniego podłapele, ale nie wiem, kiedy to by miało bec. Ja się pytał, skąd oni to wzale. Niektórych, co tego używają, nie wiedzą, ale... A może to co wzało z tego, bo w Perelu było, co stacie, tak co go dało, nie? Że usiądzie, zrobi, pójdzie i tak dalej, że do jednej osoby, nie? Ty się taką może... To może z tego, nie? Ale ja lubię myśleć, że to jest kasiebizna. Może ja. To skądka jest? Jeszcze przebudzie. To jest skądka? Ja ją z Betowa. Ale to jest Betowa, czy z Betowa. No to z Betowa. No moi starsi nie są prawie z Betowa. Mama je tam z Parchlewa, a tatki jest z Zombinowa. To, po polsku to jest Zombinowice. Ale to mego domy Zombinowe, choć na to fleje napisuni Zombienica. I taką pozwa je też szkołę Lorenza, że niby może wtedy taką funkcjonowała taką pozwa, ale nigdy nie czuł łóżec dzisu, nie? To szepce go dają zombinowe. Jo, ale to czasem o tych kasiepścich myleznów to tam są to są rozmaite wersje. Ja pamiętam, niedawno mieliśmy na etno webgrytka jako je tako richtig firma dla mylezne, co po polsku się nazywa Sierakowice. Sarakłejce. No jo, ale my akurat jesteśmy doszli do B, że taci my starsi, tak na częstcy w takich gwarowych tekstach to by były Sarakłejce. Ale Sarakłejce to bardziej taci żartoblewi chyba. No nie wiem, ale tak jesteśmy doszli do B, że to by były te Sarakłejce. I mnie się tak uwidzało, że nawet jak po polsku gudą, to czasem jeszcze zdążył rzeknąć Strakowice. No ja, ale to taci felesu, to znaczy nawet
je Kolebetowa taką jest po polsku są nazywy Mądrzechowo. No i na tyfle je napisane Mądrzechłewe. No to jest tych z antyspoliciwe. Ale tak po prawdzie jem nigdy nie czuł, żeby tak ledze gdzieś godele. No wszyscy go dają po kasiepsku, natomiast Mądrzechuce albo Mankwice, albo Mokwice. Ale to ta dregut formatu je pewno z niemieckiego od Mankwic. Po niemiecku to było Mankwic, także pewno to jest od tego, nie? I jo, też dla tych kaszepskich płezów zantych z niemieckiego też się pojawiło. Jo, też na przykład jak je to zombie nowe, skutka mojej ojcy pochodu, te nawetka funkcjonują dwie płezwy, zombie nowe i Gersdorf. I gadają, no, że jedziemy do Gersdorfu, nie? Dobra, bo my to zeszli na jakiś język znajomości tymy. Aha, a to my o tym nie mówimy chyba gadać, nie? No dobra, dobra. Ale ty mieszkasz w Betowie, tam jest dobry dojazd? Jak ty jeździsz? No, Betowa to dobry nie jest dojazd. Plany minimumy. Chłec teraz pojawiły tam plany, że tam między 26 a 28 roku mają zrobić przewrót z bana. Jo, ja tam widzę, że to pisane na mojej stronie.com. Jo, a tego im nie czytał, także... Zachęcamy do czytania mojej strony.com. No to mu bez bana łet tam kłeżebia, bez betowy do Lepusza, a z Lepusza to można bez kwestii na Dogduiska, nie? Także fajnie by było, jakby była ta bana, ale no jak to zrobił, to pewno bo nam miło skończoni studia, nie? No jo. Także no szkoda. No to ale... tak jak w tych memach, nie? Że widzisz, że wychodzisz ze szkoły i ta Jo. szkoła zaraz się rozwija. Jo, tak samo kończysz studia, no to już nie musisz na te studia jeździć. A najlepsza droga wtedy robi. Bo ja muszę jeździć autobusa, nie? I to 2 godziny jada, nie? A jak są kwerci, to te nawet wiocy nie roz, nie? Tam, no dłeś jak ja jachu, to chyba 3,5 godziny, to co staci go, nie? No to weź, nie? No i akurat mam dobry sparłanczenie, tak jeżdża do domu, tak mi widzę co 2 tygodnie. No i jada baną przez Derszałę i Chłanicę, z Gdyńska do Wierzchłewa, to przez Derszałę i Chłanicę i to tak zajmło cała droga, tak mniej więcej 3 godziny. No i to akurat dobry sparłanczenie i tak w Cierenku, no w tym Cierenku tak nie wiem, chyba 3 razy łebdzyń jadą bane, tak to jest to dobry. No te autobusy do Betowa to tam jeżdżą też tam no tam czekaj, jednostki 45, tam 14, 35 i 20, nie? Prodzy było ich więcej, ale oni tam teraz usunęli jaci tam te jakby to powiedzieć, no te autobusy, nie? Bo tam 19 też było, nie? I co, że jak na żyją autobusami nie ledą jeździć. Ja też nie ledą, ale jak musia, to musia, nie? Jo baro sobie wesok tak seja bano, nie? Jo baro ledą jachot z baną. A bano, to co fajne jest. I zaro mnie ten taci banowi werdung, tam, że tam wszystko je na swoim mylu, wszystko je wsiekło, to mnie sa baro widzę. A tyś co jest mnie sa widzę, że akurat na banę to ja mam zniszczył 80%, bo mój tatki je banowi. O, a ty się zastanowił, czy jest na Banowigu te chcą jest jakby z załejcy, jo? No znaczy wiesz, no to ci chyba noterny, nie? No ja. Jak nie wiesz co robić, no to... To znaczy nie wiem, no mój Wade to tam wiele lat robił na budowie i on nie wiem, czy ja by chciał iść na budowę. No ale wiesz, ale to zdrze na to, jakby te kompletno nie miał na sobie łydbę. Jakby to nie miał na przykład tej historii, no to nie wiem, czy to by tak się wydawało czymś takim złym, nie? Bo tak nigdy są tak pomysł, żeby iść na studia, no to są tak myślą cały czas w tej kasie biznie, ale jest to tak myślą, że no, gdzie banda robił gdzie indziej, ale coś tam do tej kasie biznes, wiesz, gdzie są tam pod parłancze, gdzieś tam pojechać, ale jemu są łydbą, że równak jak pojada na tą etnofilologię, no to będzie ju no to bardzo lepiej, nie? To bardzo też i nie żałuję, no bo wiesz, bo etnofilologię też daje taci zapoznani z dziejarzami, zapoznani z tym, jak jakieś instytucje funkcjonują, tak to je bardzo dobre wprowadzenie, nie? Jakby do tego kaszepściłego świata. I jem bardzo ryd, że jem się na to równego. A te
Kłębą chcesz bec później? Po tych studiach? Znaczy, jak już na etnofilologię, to taką przydną myśl, jaką ja miał, to żeby usadzać jakąś masiupa dolmacierów. Jo, znaczy taką masiupa dolmacierów, czterni dolmaciele światową literaturę na kaszepści. No bo myślę, że to jest coś, czego feleje. Ale ja nie wiem, czy ja sobie tym konkretnie bada zajmą, to była po prostu taka przydna łudba, jaką mnie towarzyszyła, jak już siedł prawie na etno. Bo ja myślę, że tak, że chodziły tak podnoszeni językowi rowizny, no to myślę, że czasem nawet dolmacięci dawają wicy nobilitację, jak taką oryginalną literaturę, której czasem może nikt nie czytać. Nie? A dolmaczęk to równek budzi to zainteresowanie. Ja, bo to jest tekst jak... kojarzą te książki, te kniżki i te mogą to kupić, nie? Jo, i w sumie tak przeduczyło, zainteresować, nie? Jak niedawno Ślązoce wedle Hobbita po śląsku. Jo. No to też było takie zainteresowanie. O, Hobbit po śląsku. Każdy czytał Hobbita, no to teraz może ktoś tam na Śląsku sygnął teraz, jak to wejrzy po śląsku. No i to też wiesz, jakby co staciło. A jakby, wiesz, jakby no weszło, no wychodzą, nie? Kiedyś po kaszepsku taci nowi te, a tam ledwo łebuczą, a że to z po kaszepsku to tam to łeleją to, nie? No jo, bo jak coś nowi wychodzą, no to oni nie wiedzą, o czym to jest. Jo, to nie wiedzą, czy no. wyrpłe to sygat, czy nie. Jo. Tak samo, no, wcale mało dochodzą jakichś tomici wiszczów. A kto z tego poezji dysnia. Mało kto. No jo. Co cię zaskłeknęło w Trzegardze i na uniwersytecie? Myślę, że tak, nie było to jeszcze ci zaskłeknieni, ale taka wyraźna różnica, jaką ja... Czekaj, wiesz co, może to przerwa, bo do mnie są drech dobił i... Czekaj, no możemy to przerwać? Bo do mnie trzeci rys dzwoni i do mnie pisze, że trzeba. Co cię zaskłeknęło w Trzegardze i Łeglowo też na uniwersytecie? To może nie tak zaskłeknęło, bo to było coś, czego im się spłedził, ale coś z taką wyraźną różnicą, jaką miałem łyciu, no to było to, jak w tym mieście rzecym, jakby w tym takim wielkim gardze, bo ja do znów rzecy w Chłenicach, jak wezrzy taci kulturowi i towarzyści rzecy, że to jakoś tak, no nie wiem, dla mnie w Chłenicach to takie dziwne, taci wezrzeni było, jakby, że idą sobie jacyś tam karnoledzy i to młode chledzy i na przykład nie są spiti i idą raza i gdzie oni się wybierają na jakieś wydarzenie kulturalne, nie? Że wiesz, na jakieś tam, nie wiem, czy stand-up, czy coś, na cole bunce, czy slam poetycki, ja myślę, że tu to jest taki bardziej normalny, ale jest to pewnie tego spłedziwu, nie? Ale co mnie tak pewnie zaskłeknęło i ja się tego nie spłedziwu, no to myślę, że to, że w Trzegardze, nie wiem, czy to coś tak uwierzysz, że ledzy są łeglowe tak mniej grzeczni dla se. Mniej grzeczni dla se? Jo. Myślę, że nie wiem, to ja widzę na przemiar w Krumach, że tak często jest dużo, że jakiś klient mu, nie wiem, w jakimś supermarkecie mu jakiś tykel i rozumie niblus, nie wiem, wyrazać swoje niezadowolenie, ale na tyś bandze głośno to wyrobił i bandze, nie wiem, wsiadł ci chłop winił. Ja był świadka takich sytuacji w Trzegardze normalno, nie? Ale na przemiar nie widziałem czegoś takiego w Chłenicach, chyba że ktoś, nie wiem, był spity, nie? I też myślę, że tyś łebsłego klienta w Krumach, w Trzegardze, tyś się jakoś tako, wszystko tak chłodno je, tak mniej grzeczno, mało ciebie ktoś co za szpertę je, a jak no to tak tyś zaroda, czy ci dziwny, krzewi wezrzenia na to. Ja niczego takiego nie zauważył, tak myślę. To znaczy, nawet nie myślę, że tu w Trzegardze mało im trafił na taci przetrywci, żeby jakoś taci, no,
niemiłej sytuacji, nie? Tak nie kojarzę. To znaczy były ja ci tam, wiesz, ja ci taci sytuacje, że czy to sprzedawca był frech, albo klient tam awanturował nawetka, ale to bardziej jak był Spiti, czy to stacigłe, nie? Ale to nawetka w betowie nieraz co wydarzy, nie? Także nie wiem, ja niczego takiego nie zauważyłem. No nie wiem, no ja go ma swoim doświadczeniem. I to mnie tak zaskłeknało, nie? No i Miałem na przemiar, no może nie zaskłeknało, nie? To znaczy, bo ja trochę im so tego spłedzewał też, ale to znaczy, ja tak może im so też nie spłedzewał, że jak gduńskie wioldzi, nie? Trzegard, nie? No bo ja też, wiesz, no jak pochodza z Betowa, no to jest mały gard, 16 tysięcy ledzi, no to wiesz, no, tam no, tych ledzi nie jest tak wiele, nie? A tu jak gdy z winda, to zaryje wiele ledzi, wszyscy to no, szanse są ledze, nie? I to jest taci no taci insi niż w Betowie, nie? a to je prawda. I tyś, że lechodzi beta wielgłest, to jem sa nauczył łeda partniwać Gduńsk, łed Wrzyszcza i łed Łelewe. Jo, to ty się widać ta różnica, nie? W tej zelnicach. Zaro, jakim przejechał, to mnie Gduńszczanie, ty wiesz, rodowiti Gduńszczanie mnie zaro wiele, że ty nie jesteś na Łelewa, to jesteś do Łelewe. Nie jest na Łelewie, tylko no w Łelewie. I tyś tak teraz godą, bo dla mnie to tyś są jak tacy apartni mylezne dla mnie, nie? To są często apartni myle, nie? I to mnie tyś tak, żebym się nauczył, że to Gduńsk to nie jest blues Gduńsk, Gduńsk to jest tam to Starówka. Jo, to ten centrum, nie? Główni miasta. A Gduńszczanie nie ledają jak chce gdy Starówka. Jo. Bo oni gadają, że Starówka to jest w Warszawie. Jo. No i tak samo ja teraz nie rzeknę, że ja mieszkam w Gduńsku, nie? Ja mieszkam w Łelewie. No bo A tak, prawdę to nie jest nawet Kołelewa, to jest Siódmy Dwór. Jo? Jo. No ale... Łelewa to uniwersytet, nie? Granica jakoś widzę tam, Ale nie ty wiem, gdyś w Zylach? Bo tak historyczno to jest Łelewa. no historyczno jo. Letery, no administracyjno to jest Siódmy Dwór. Jo, to jest prawda, ale ja go tam tak... Myślę, że tak, jak zresztą tak historyczno, to jest tyś wiedzę w tej zabudowie, nie? Zabudowa to tutaj się tak bardziej łelewsko, no. jak nie wiem, jak wrzeszczańsku czy gduńsku. Jo. To tyś godem, że ja mieszkam w Łelewie teraz, bo mam akademik w Łelewie. Nie. A co do akademika, no to my teraz prawie znajdujemy. Jo, jesteśmy w akademiku. Jesteśmy w akademiku. Jo, moim w trzypersonowym. Jo. Moich współlokatorów teraz nie ma. Są wyjechali do domu. Jeden to prawie nawet do Betowa. No jo. Jo. No i tyś sąsiada twoim teraz jem. No bo teraz mieszkam w akademiku, no quel tue, w niższym standardzie, ale jak to przemierza do wyższego standardu, ja ci mieszkał w uszłym roku i to było w Sopłece, natomiast tue bardziej wiedzy. Bardziej widzę, ale jeżeli widzę ogółowo akademik, czy w jakim cweku? I to, że w Łelewie, no i że wiesz, że bleży do uniwersytetu. Ja, no to ja bleży. No ale tyś te warenci, nie ma, że taci niby gwersi, że wiesz, że wychód jeden na przanter, że wespółdzielony te kumpnica, ale jest to tak jakoś bardziej widzę, bo jakoś tak myślę, widzę kontaktu z ledzama, myślę. A tam takie miał w łącznym roku, nie? Jakie mieszkał też w czwórce, nie? W większym akademiku. Tam też miał situs, tam kumpnica, kuchnię, to znaczy kuchnię też mam teraz dali na jednym przantrze, nie? I to też było tak, że no te płyty kuledzy, nie? Także to było myślę, że nawet lepsi, nie? No, jakim mieszkał w Sopłece, no to wezrzało tak, że wiesz, że wróć do swojej izby
i w tej izbie mu wsiadł, nie? Bo to też było stacim. A to miał Shitus kuchnię tam w swojej izbie? Czy jak? I były dwie izby Mhm. i parłączony łącznik i w tym łączniku situs i lodownica, tak tej na 4 persony, a teraz mam Ale łeglowy kuchniu tam do ważeń i tak dalej to była znaczy kuchnią to na przątrze. na przątrze, A to ale, tak jak u mnie, nie? ale jest kuchnie mało co brakuje kuchnię. Już radza bez kuchni. Nie wiem. Nie widzę taci brakuje w noty, wiesz. Nudle są zalac gorącą ładą z, wiesz, Z czajnika. z czajnika, ze zbunka elektrycznego i to jest bardzo wiele. Tak Ja- mało im, tak ty. Wtedy ja, no ja też mam teraz tak, że ta kumpnica i Shitus to jest za mną nawetka, nie? Na dwie izby. No ja. Ale to je na więcej ledzy, bo na piąc ledzy, nie? Bo tu są trzy persony, a tam mieszkają dwie, nie? No bo wiesz, bo jak to przechodzisz do izby i tam nawet nie masz mniejszą daleczność łed łóżka do situza jak doma, no to wiesz, to tak czasem nawet taci depresyjny, nie? Że wchodzisz, tu jest rechuś na taci baromowy wichrzeznie, no mnie to tak za baro nie widzało. A teraz jak, no czasem je noca przyjść, no i zdrowi. No jo, pewno, że jo. Jo, A jak współlokator ten z Betowa? a on nie fajnie. Jego tam też znaja, no już z Betowa, nie? Tam z mojego liceum, tam od pierwszej klasy jego znaja, bo też on chodził na Kasiepści ze mną. Tam do innej klasy, nie? Bo ja był na humanie, a on był na matwizu, nie? Ale no on jest taci spokojni bardziej, nie? Także nie kłótliwi, także idę sobie z nim dogadać, nie? No i mieszkam z chłopa Czekaj, może dopowiem. Ten Dredzi z kolei to on jest z Malberga, te on też taci, oni mają taci trochę ich charaktery szlachują za sobą, nie? Taci spokojni są. No to mówię, no to nie ma iwru, nie? No jutro mieszkam z chłopa z Nowego Suncia. Nie dumę ze sobą, ale też niż ty dumę, nie? No, po prostu To znaczy, ja z tym z Malberga też się za baro nie dum. ale wiesz, tak cześć. Ja, to też, ale no tak, z nim godą. A z tym z Betowa to więcej godą, no bo ja wiedzę, no ja go znaja, nie? Tam, No jo. jak wiele, 5 lat go znaja, nie? Także ten. Robisz tak, gdzie? Aby robił letnie ferie? Nie. Nie? Ja chcę iść do roboty, ale coś tam weszło, że się nie udało. Nie udało się. Jo, bo ja miasto taki jeden konkretny plac, ale jak jem sa no, chcę tego, to by było pewnie za późno. Ale za to teraz piszę dla mojej strony.com. Serdecznie rocimy. No nie dostałem za to, co prawda z detków, ale... Nic nie dostajesz? Nie, ale to wygląda taki non-profit, nie? To nikt na tym za bardzo nie zarobi. To jest taka inicjatywa, no myślę, że no taka ferin, tak ci wiesz, wiadła po kasiepsku, czasem tysiąc tam informacje kulturalne, co tam czysto ci płekuści kasiepści rodę, które prowadzi Mateusz Bulman. Natomiast to tak łesoblewie widzą, bo to taci dosłowno taci dotknij trywę. Ja. Taci dosłowno dotknij trywę. Ale to on tam napisał, że było to takiego, ale to na zaczątku, nie? Że jakiś robyk, że czy kto znaje na niego płezwa jakoś. Co było? Znaczy to chyba robił ktoś inny. Ktoś inny chyba, nie? To ktoś inny. Ja. Albo tam... Jak weszło? Ktoś... Ja nie wiem, gdzie po prostu... Ja wiedzę, jak na niego gadać. Ja nie wiem, gdzie po prostu wymyślę, teraz płezwa na tego robyka, wiem, że ktoś tam
bejdowo jakiś kłeśnik, czy coś tam, Kłeśnik. komuś co to parłanciało za czym z wypletaniem kłesi. Nie? Ale nie pamiętam Ja tego. teraz nawet tylko nie pamiętam, coś to było. No i na biologię nie jem, no to już nie znaję na takich rzeczach. Nie? Faktycznie. No a jeżeli idę łebie, czy ja robię gdzieś te nie robię, choć tak myślę, żeby co to znaleźć jako robota, żeby mieć więcej tych detków. A jeżeli idę latnie ferie, to bym robił w Biedronce, nie? No i Lechłe może nie było, ale myślę, że za rok tam nie wrócę, nie? Także no. A co ty wspominasz z usiłku roku akademickiego? Myślę, że A to może Lechigłe też? czy myślę, że jakim poszedł na etno, no to im se tak mile zaskłecił, nie? Mileczno im se zaskłecił, bo ja myślę, że bardzo tak poprawdę tak młożno, jak gdzieś tam tak dzecynno młodzie, że będą na pchele na tych szkolnych, no bo ja na specjalizację kulturowi. A im tak myślę, że co z tą taci stereotypy, jak taci stereotypy, jak wezdzie kasie psi w szkłach, nie? No wiesz jak to wezdzie, Ja wiem. że taci mało by cienkły na język, widzę jakiś tam, nie wiem, jakiś tam wecenunci. Jo, Co albo staci- jaci malowani tam malowani na szkle. Ja myślę, że co z czego staciłem bana sa spodziewał, ale im samiło zaskłeknął. I no nie wiem, bardzo mnie sa widzą te studia. Jeżeli tak, co mnie sa nie widzało, no to, no nie wiem, może to mieści rzecy, równak tak bardziej ledą te moje strony i tak wiesz, i taci rzecy, no taci wieści. Jeżeli do mnie, to nie wiem, czy to smysłu nie widzało. To znaczy, na pewno Wela to rzeczy w Betowie albo gdy znawcy, ta ci bardziej spokojni, nie? Ale też fajnie było tak, co trochę, no web ostatni rok są wesz, ale co nie, trochę trzeba, nie? Tej fajnie tak wspominam ledzy, nie? No, jakby nie było tych ledzy, to byłoby głęzi, nie? To równak te ledzy to wiele wniosło do mojego tego rzeczy akademickiego, nie? No i też tak myślę, że na ledze im trafił dobrych. No tyś na karno studierów w Pomeraniu, I ja. to jest tyś baro wyrtni środowiście, jak to myśli. Łestać studierów w Trzegardze, to tyś rocimy sertno. I ja. Baro rocimy. A co to myślisz w organizacji, administracji Gdańskiego Uniwersytetu? Czy ty zauważył, że czy ty masz też te wrażenie, że to jest tak niezorganizowany? Że No, fele tego powiem tak, werdogu? bardziej zorganizowani było w mojej szkole. I nigle tułe, nie? No ta organizacja tułe leży, nie? To nigdy nie nic wiedzieć, nie? O, Weźmiemy co? to zjedę. Jadę po naju. Jo. Dobra. Jeżeli mnie chłodzy, no to też tak z zaczątku no to ci wrażenie, że tu nic nie jest zorganizowany, ale myślę, że tak po roku, to jem zasada tego nałożył jakoś, nie? Myślę, że to tak idzie legarąc, nie? Jo, jak ty chcesz, to łegarniesz, nie? Ale mówię, no w szkole, czy w moim liceum, czy w mojej społecznej szkole, to lepiej to było, nie? Bardziej organizacja tam była lepsza, nie? Dobrze i też nie zajmować się tym wszystkim samemu, nie? Jak możesz w grę patrzeć tam cały Jo. rok, to żeby sobie wybrać dobrego starosta, żeby on też był w kontakcie Jo. z ledzama. I myślę, że to też bardzo wiele pomogło, nie? Jak taka sprawna łączba między Ja na szczęście miał dobrego starostę w 8 roku. No teraz od tego roku co zmienił starosta. No i
Łebуcimy, jak to z nim bodze, nie? Може бодзе файnie, łebуcimy. My mamy bardzo dobrego starosta i go nie zmieniwamy. I mamy nadzieję, że będzie służył na im rokowi jak najlepiej. Czy to myślisz, żeby retec studia? Nie, nigdy im o tym nie myślał, nawet mi to do głowy nie przeszło, nie? Bo no, po ja nawet nie mam nie żadnych planów, co by robić, jakby ja to rzucił te studia. Ale też, nie no, myślę, że to jest dla mnie, nie? I ja Studia. myślę, że też się dobrze trafił. I też bym nigdy nie rzecał tych studiów, ale ten feeling organizację w jednym sztuce mnie czedes tak sprawił, że jem myślał, że mnie wyrzecą z tych studiów. Ciebie? A za co? Do dziś nie wiem, ale prosto mnie przesłali na maila, że coś tam grozi panu skreślenie z listy studentów. Nie? Myślę, zaraz tam dopytywał, łyca chłedzy, ale jeszcze tego samego dnia to było załatwione, nie? Aha. Ale do dziś nie wiem, łyca chłedzy. Ale oni są pomilele, czy... No, chyba sapłem milele, no bo wszystko zdywą, nie? Jo serio. Diable ruza. Wiele za bardzo nie robię i to też dzywile, nie? Jak sobie wracale, nie? Jakby mieli sobie wracać, nie? No ja. Bo już serio, z którym mieć przedkłe tam nadrobiony, nie? Tak tej tisiem nigdy nie myślę, żeby wracać z te studia, nawet w zetkaniem z tym falenka organizację, jak mnie studiach całe wracać, nie? Ale nie, no myślę, że jest tu na tłe do końca, tym bardziej, że dobrze idzie. Ja też tak myślę, że do końca Jo. zrobię licencjat. Mam nadzieję, że go jest dum. A później też magisterka. Nie. No to tak samo myślę, że jeżeli ktoś idzie na ten gdyński uniwersytet, to jest ważne, żeby się nie przeradzać z tym felenka organizacji i prosto... Ja, ale jak jem tak czuł, to że łeglowe chyba we wszystkich na wszystkich uniwersytetach takie, nie? W Polsce. No to ja nie mam tego doświadczenia. Nie, To znaczy, ja też nie mam, przemierać. nie? Ale tak czuł od innych, nie? Jo. I myślę, że to jest dobrze, żeby tak, no żeby ledze równak rozmiele dogadać z innymi studierami i żeby to jakoś raza łegarniać, nie to wszystko co Jo. sadzeju. A może ja ci doradę dla ludzi, którzy nie chcą studiować w Gdyńsku? Idź na etno i doparłanczyć się do karna studierów w Pomeraniu. A to ja się zgodzę, nie? No jo. No Ja. i No ja, łekrom tego dobrze organizować sobie tę sprawę i prosto nie myśleć, że ktoś zakłegłe coś zrobi, nie? Jak sprawę trzeba załatwić, no to ty załatwić. trzeba sum, nie? Trzeba sum, bo nie można leczyć na kogoś innego, nie? Jo, no chyba, że na dobiegłe starosty, jak tak się No, widać. chyba, że tak. A też myślę, taka moja dorada, żeby poznawać ludzi, żeby się integrować, żeby mieć też co wspominać, nie? Na przyszłe lata. A też znajomości co przydadzą przy nocy pewno. Na gwes. Jo.